Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Biddut a Pangmulteng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda laeng iti asidegko ti cellphone ni Lala. Magaw-atko. Agpatulongak kadagiti pulis. Diak kayat ti agtalinaed lattan ditoy a balay. Ania ti ar-aramidem iti cellphone-ko, Jojo? Nakariingka pay? Wen, ket diak ipalubos nga agipulongka iti uray asino. Patayennak laengen, ngem ti parigatennak a kastoy. Dika ay-ayaten. Ni Lovely ti pudno nga ay-ayatek. Ania? Linukodak. Diak nagayatan ti panagkasarta. Imbagayo nga adda sakitmo, ngem awan met gayam. Ulbodkayo nga agama. Sumardengka! Ha! Uray ania pay ti ibagbagam, saankan a makapanaw ditoy balay. Saantan nga agsina iti uray kaanoman. Kukuaka laeng, Jojo. Ket awan sabali nga agtagikua kenka no saan a siak laeng. Pulos a diak impagarup a dakes met gayamen ti situasion ti gayyemko, Lovely. Kunak no naragsak itan iti sidong ni Lala, gapu ta kasta met ti kuna ti amana. Kasta met ti ammok, ngem nakigtotak gapu iti imbaga ti anakko nga impudno ni Rico. Dina kanon maitured a kitkitaen ti kasasaad ita ni Jojo. Ania ngarud ti planom ita? Uray kasdiay ti inaramid ni Jojo kadakami nga agina, kayatko met a tulongan. Kaasi met no awan mangispal kenkuana. Kasano ngata? Ania ti rumbeng nga aramidentayo? Agtitinnulongtayo a mangpanunot iti pamuspusan no kasanotayo a maisalakan ni Jojo kadakuada, Pare Brandon. Nanang, kaasi met ni Papa. Ta sigun ken ni Rico, nakaraked ni Papa iti kamada. Kasla ayupen ti amak iti kasdiay a kasasaadna. Ay, no maminsan, pabasolek met laeng ni Jojo gapu iti kasdiay a nagbanaganna. Maaw-atak ti riknayo, Nanang. Ngem masapul a maammoantayo ti pudno a makagapu no apay nga ar-aramidenda kenkuana ti kasdiay. Nakakaasi met ni Papa no agtalinaed iti kasdiay a kasasaadna. Amangan no matay ti amak, Nanang, Lola. Claire, anak, dika unay agpampanunot. Laglagipem nga umadanin ti panagturposmo. Dimo riribuken ti panunotmo. Nanang, diak pay ketdin makapagpanunot iti husto gapu kadagitoy a mapaspasamak. Ala, agkalmakan, apok. Tumulongak a mangpanunot iti pamuspusan tapno maispal ti amam. Ania ti masapulmo, Brandon? Apay nga addaka ditoy balay? Lala. Oh, apay a kasta ti panagkitam kaniak? Adda kadi rugit iti rupak? Apay, Brandon, adda kadi parikut iti negosio? Kua, Don Cesar, Lala, pangaasiyo koma. Kayatko a makita ni Jojo. Kayatko a makita ti kasasaadna. Ania? Pasensiakan, Brandon. Ngem nagbati idiay abroad ti asawak. Ania? Husto ti kuna ti anakko, Brandon. Ken maysa, apay ngamin a saanmo nga awagan tapno kumustaem ti kasasaadna? Diak met ngamin maawagan ti cellphone-na. Panagkunak, sabalin ti number-na. No kasta, saannakan a kayat a makasarita. Husto ni Daddy, Brandon. Nakunana ngamin kaniak a dinan kayat ti makipagayam kenka. Isu a mabalin kadi? Pumanawkan. Didakon allilawen. Pangaasiyo. Ipalubosyo koma a makitak ti gayyemko. Saanmon a makita ti gayyemmo. Ania? Pumanawkan, Brandon. No dimo kayat nga inayondaka a balud ditoy balay. Daddy? Dakeskayo gayam nga agama. Ania ti inaramidyo iti gayyemko? Pumanawka ketdin ditoy, Brandon. Awan a pulos maaramidam para iti gayyemmo. Ken maysa, agasawakami. Isu a rumbeng laeng nga agtalinaed ditoy balay. Naawatam. Anian ti kastoy a langak? Kaslaak met la ayupen a nakaraked iti kama. Ngem diak itulok a kastoy lattan. Masapul a mangpanunotak iti pamuspusan no kasano a makalibasak. Nalabit a ni Lala ti sumrek. Makaammo ditan. Agpammarangak. Ay, nasakit ti tianko. Tulongannak. Diakon maitured ti sakitna. Jojo, ania ti mapaspasamak kenka? Daddy! Rico! Tulongandak! Agsakit ti tian ni Jojo! Ania ti mapaspasamak kenka, Jojo? Itaraydak iti ospital. Nakitak a simrek ni Lolo iti silidna, Mami. Umayka, datan ti mangitaray ken ni Daddy Jojo iti ospital. Ania? Ospital a dagus? Darasem ketdin, Mami. Kitaemmo. Uray la agkalingetanen ni Daddy Jojo gapu iti nakaro a sakit ti tianna. Pangngaasim, Lala. Itaraynakon iti ospital. Nasakit unay ti tianko. Sige ngarud, Rico. Bagkatemon ni Jojo nga ipan iti kotse. Sumarunoak. Alaek laeng ti ATM card ko. Wen, Mami. Umaykan, Daddy. Tulongankan a mapan iti kotse. Umaykan. Umunatan idiay. Tulongak ni Daddy Jojo a makalibas. Sadino ti papanam, Claire? Di met kunam a dimo kabaelan ti mapan ageskuela? Apay a nakasukatka ket diarmo ti rummuar? Diak itulok a pagaramidanda iti dakes ti amak, Nanang. Ania ti kayatmo a sawen? Sadino ti papanam? Mapanak idiay balay da Tita Lala. Makisaritaak iti nasayaat kadakuada. Masapul a makitak ni Papa, Nanang. Kayatko a maammuan no ania talaga ti sasaadenna. Ngem, Claire, delikado no mapanka idiay. Amangan no maisagmakka laeng. Ngem, ania ngarud ti aramidentayo? Saan a mabalin nga agmulenglengak lattan ditoy, Nanang. Maawatak ti riknam, anakko. Ammok a napateg kenka ti amam. Ngem pangngaasim koma ta denggennak. Saanka a mapmapan a siksika. Ti nasayaat, i-report-tayo laengen kadagiti pulis ti mapaspasamak tapno isudan ti agimbestiga. Nanang. Kasdiay laengen ti aramidenta, anakko, tapno agtalna dayta panunotmo. Rico! Urayendak! Apay a pinaandarmon ti kotse? Urayendak! Panagkunak, ket saan a pudno nga agsakit ti tian ni Jojo, Lala. Ania? Panagkunak ket nagkumplot dagiti dua tapno mailibas ti anakmo ti asawam. Ha? Saan a mabalin daytoy? Saan a siak ti mamaysaanda? Ket dika agmattidir dita. Inta lumuganen iti kotse, ket surotenta ida iti sadinoman a papananda. Wen, Daddy, ket agsagana kaniak ni Rico. Diak mapakawan gapu iti kastoy nga inaramidna. Daddy Jojo, okay kayo kadi laeng? Itaraykayon idiay ospital. Kasla ngamin agkakapsutkayon. Okay-ak laeng, Rico. Ket agyamanak, naawatam a dagus ti senyasko itay. Wen, Daddy. Ken maysa, talaga a kayatkayo a tulongan. Ngem diak la ngamin ammo no kasano. Sadino ngarud ti kayatyo a pangipanak kadakayo? Ipannak iti ayan ni Brandon a gayyemko. Ha? Apay a saan nga iti ayan da Manang Claire? Saan pay nga ita. Amangan no isuda ti pagbaw-ingan da lolom ken mamim. Ti napateg ita, ket nakapanawakon iti impierno a nakaipupokak. Sige ngarud, Daddy. Mapantayo idiay ayan ni Tito Brandon. Ita met laeng. Ha? Oh, apay, Rico? Daddy, kasano daytoyen? Sursurotenda ta da Mami ken Lolo. Ha? Daydiay ti kotseda, oh. Saan a mabalin a maabutan data. Pangngaasim, yaw-awanmo ida. Daddy, dagidiaydan! Nakitakon ti kotse ni Rico. Wen nga agpayso, ngem nagpartak ti panagpatarayda. No kamatenta ita, amangan no maaksidenteda. Panagkunak, baybay-amon ni Jojo. Saannaka met laeng nga ay-ayaten. Saan a mabalin, Daddy. Awan sabali nga agtagikua ken ni Jojo no saan a siak laeng. Siak ti agmaneho, Daddy. Masapul a makamatanta ida. Ania? Saan a mabalin. Awan lisensiam. Masapul a maabutanta ida. Siakon ti agdrive. Dimo agawen ti manibela. Diakon makontrol ti lugan. Ket matnagtan iti deras! Mami, Lolo, pangaasiyo ta lumabankayo. Didak koma panawan. Ipatpategkayo, Mami, Lolo. Pakawanennak, Rico. Gapu kaniak, napasamak kadakuada ti kastoy. Awan basolyo, Daddy. Saan a rumbeng nga agkiddawkayo iti pammakawan kaniak. No amirisen, dakkel ti basol da Lolo ken Mami kadakayo. Ngem sapay la koma ta makalasatda tapno mailintegda ti kammalida. Ala, dika agdanag. Tulonganka a mangikararag iti dayta. Pare Jojo, kumustan ti riknam? Okay ka kadi laeng? Wen, pare. Pulos a diak impagarup a maaramidda kenka ti kasdiay. Impupokdaka gayam iti balayda iti medio napaut met a panawen. Awan man la ti naaramidam? Adda ilalaok ni Lala iti kanek, isu nga agkapsutak, ket saanak a makalibas. Kasta ti kuna ni Rico. Naimbag met ta tinulongannaka ni Rico. Wen, ngem diak met nagayatan ti kastoy a napasamak kada Lala ken Don Cesar. Kayatko met a makalasatda. Ta kas kuna ni Rico, kayatna a makalasatda tapno adda pay gundawayda nga agbalbaliw ket mailintegda dagiti biddutda. Papa, arakupenkayo man. Mailiwak unayen kadakayo. Pakawanennak koma, anakko. Nagkamaliak iti nagbalin a desisionko. Biddut a pangngeddeng. Impagarupko no nasaysayaat ti agbalin a biagyo nga agina no umannugotak iti kayat da Lala ken Don Cesar. Papa. Jojo, apay nga inaramidmo ti kasdiay? Kaano kadi a nagreklamoak gapu iti kinarigat ti panagbiagtayo? Pakawanennak, Lovely. Pagbabbabawiak ti kasdiay a pangngeddengko, nga isu met laeng ti dandani nakaisagmakak. Diak ammo ti sawek kenka, Jojo. Agingga ita, diak pay la maawatan no apay a naaramidmo ti kasdiay. Maawatanka. Ngem mamatika man wenno saan, dakayo ti pinanunotko idi inawatko ti diaya ni Don Cesar. Iti kasdiay nga inaramidmo, pinanunotko a napatpateg ti sabali a tao ngem ti mismo nga anakmo. Isu a pasensiakan, ngem nasakit pay laeng ti nakemko kenka. Panawen laengen ti makaibaga no mapakawanka pay wenno saanen. Nanang, Papa, umadanin ti panagturposko, ket ti kayatko koma a sagut, ket ti panagbalintayo manen a naurnos. Nga maawatak ti riknam, Nanang. Idawdawatko laengen iti Apo a sapay la koma ta maurnostayo met laeng iti umno a panawen. Lala? Apay nga immayka ditoy? Pangaasim, dinakon riribuken. Saanak nga umay mangriribuk, Jojo. Ania ngarud ti gagaram? Apay nga addaka ditoy? Ammok a kayatmo nga urnosen ti pamiliam. Isu a kayatko nga ipakita kenka daytoy. Basaem, kayatko nga ilinteg ti biddut a naaramidanmi ken ni Daddy. Oh. Ha? Saan a pudpudno ti kasarta? Wen, Jojo. Isu a nawayaka a mangikallaysa ken ni Lovely. Ket sapay la koma ta mapakawannakami nga agama gapu iti panangallilawmi kenka. Ay na, kamaudiananna. Agkallaysa met laengen dagiti dadakkelmo, Claire, apok. Naragsakka kadi para kadakuada? Unay-unay, Lola. Ket dakkel unay a pagyamyamanak iti Dios daytoy. Adu ti paraburna kadakami. Napintasen ti trabahok. Sa ita, agkallaysa met laengen dagiti dadakkelko. Urayak la makasangit iti nalaus a ragsakko, Lola. Ay, wen, apok. Rumbeng laeng a ti Dios ti kangrunaan a pagyamanantayo gapu iti adu unay a paraburna kadatayo. Makaisemak iti napasamak kadakayo, Mare. Ha? Ania ti pakaisemam, Mare Andrea? Ti pakasaritaanyo ken ni Jojo. Kasla pelikula. Nagballigi ti kontrabida idi damo. Ngem iti udina, nagballigi met laeng ti bida. Ket sika dayta. Agkallaysakayon ken ni Jojo. Ta saan a nagballigi ti kontrabida. Kasta siguro a talaga, Mare. Ket ita pay laeng, kablaawankan, Mare. Agyamankami, kakabsat, gapu ta immaykayo makipagrambak kadakami ita nga espesial nga aldaw para kadakami. Wen, kakabsat, saksikayo ti nalaus a kinaragsakmi. Kablaawankayo. Ha? Ha? Adtoy ti sagutko kadakayo. Don Cesar? Ammok a nabayagen nga inar-arapaapyo daytoy a kallaysa. Jojo, Lovely. Agyamankami, Don Cesar. Kayatko met ti agyaman kadakayo. Gapu ta saandakami nga indarum iti anakko, Jojo. Isu a kas panagyamanko, isagutko ti maysa a negosio a sigud nga imanmaneharmo. Ania? Kurang pay dayta a pangsupapakko kadagiti panawen a dimo nakadenna ti pamiliam. Daytoy ti pangrugianyo. Ket maminsan pay, kablaawankayo nga agasawa. Agyamankami, Don Cesar. Ket namnamaenyo, sayaatek ti mangtarawidwid iti negosio nga insagutyo kaniak. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kumusta ti imatmatonam a negosiotayo, Jojo? Naannayas ti taray ti negosio, Lala. Nasayaat met no kasta. Saysayaatem nga imatonan ti negosio. Gapu ta intalek kenka ni Daddy daydiay a negosio. Dika agdanag. Talaga a kasta ti ar-aramidek. Rumbeng laeng. Laglagipem a siak ti mangpak maipakan kenka. Diak malipatan dayta. Ala, manganta ketdin. Agtumarka pay iti agasmo. Sige. Ket agyamanak iti panagayatmo. Mariknak a talaga nga ay-ayatennak. Gapu ta insukatmo ti aginam kadakami ken ni Rico nga anakko. Impategmo metten ni Rico. Ken imbilangmon kas pudpudno nga anak. Wen, Lala. Ala ketdin. Ituloymon ti mangan. Amangan no malabes ti oras a panangtumarmo kadagiti agasmo. Kumusta ti panagadalmo, Claire, anak? Nasayaat latta met, Nanang. Ngem, masapul manen nga agbayadak iti matrikulak gapu ta panagi-exam manen. Ania? Ay, sapay mabayag pay ti sueldomi. Ngem bay-am, agremedioak. Masapul a maka-examka. Agyamanak, Nanang. Bay-anyo, agadalak a naimbag tapno matungpal ti arapaapmo para kaniak. Agyamanak no kasta, anakko. Ikarkarigatak ti mangpaadal kenka, nga uray dinata supsuportaran ni papam. Wen nga agpayso, Nanang. Ania ngata no agkiddawak metten ken ni Papa? Mabalin ngata, Nanang? Maituredmo kadi ti umasideg kenkuana, anakko? Wen, Nanang. Amak met ti pagkiddawak. Iturturedko ti agkiddaw. Bareng patgannak, Nanang. Sige ngarud. Padasem ti umasideg iti amam. Bareng patgannaka, anakko. Mami, kuartam man. Naibus ngaminen ti allowance ko. Ania? Apay a naibusen? Idinto ta intedkon ti makalawas nga allowance mo. 5,000 amin ti intedko. Ikkandak ketdin, Mami. Agmaymaysaak met nga anakmo. Isu a siak laeng ti agnumar iti kinabaknangyo. Ala, ikkanka. Ay, nakalalaingka nga aggastos. Ikkanka ngem maudin daytoy. No ibusem, magmagnakan a mapan agiskuela. Naawatam? Wen kadi, Mami. I love you. Saanmo ngamin unay a panuynoyan ti aramid ni Rico, Lala. Masapul a makasursuro. Ket saan a mapasamak ti kasta no itedmo amin a kayatna. Ania koma? Husto ti kuna ni Rico. Agmaymaysa nga anakko. Isu a rumbeng laeng nga itedko amin a kayatna. Ala. Lipatemon ti naibagak. Sika ti makaammo. Ket pasensiakan no nakibiangak. Ala, pasensiakan, Mari Lovely. Talaga nga awan maipabulodko kenka. Nairana ngamin nga immay ti kabsatko, ket binulodna ti kuartami. Ay, nagrigaten ti kastoy. Padasem ti mangibaga iti sabali. Bareng makabulodka met laeng. Wen, Mare. Padasek ngarud ti bumulod iti sabali. No adda koma kuartak, talaga a pautanganka. Ammom met kaniak, saanak a naimut. Ammok dayta. Isu ngarud a sika ti inasitgak. Ngem sorry, ta nairana nga awan kuartak. Kumusta ngay ti napanam, anakko? Adda kadi nabulodmo a pagbayad ti apok? Ay, awan ngarud, Nanang. Nagrigat ti situasionmi ita. Sapay mabayag pay ti sueldok. Diakon ammo no ania ti aramidek. Diak met kayat a madismaya ti anakko. Di met adda kenka ti cellphone number ni Jojo? Ania ngata no padasem ti agkiddaw kenkuana? Uray bumulodka a no isu. No mabalbalin, diak koma kayat ti makisarita kenkuana, Nanang. Amangan no maammoan manen ti asawana ket makaunget. Diak kayat ti makabasol. Ay. Ala ngarud, padasenta ti agsapul iti mangpautang kadatayo tapno makaeksamen ti apoko. Agyamanak ta pinatganyo ti awisko, Papa. Adda ngamin napateg nga ibagak. Immayak, gapu ta ammok a napateg ti ibagam. Hustokayo, Papa. Kasapulak ngamin ti pangmatrikulak. Saanak a makaeksamen no saanak a makabayad. Ania? Ita la manen nga agkiddawak, Papa. Pangaasiyo ta patgandak koma met. Ammom met ti situasionko, Claire, anak. Saanak a basta makairuar ti kuarta no saan nga ipalubos ni Titam Lala. Uray bumulodkami lattan kadakayo, Papa. Siakon ti mangipakada ken ni Tita Lala. Ania? Maituredmo a kasarita ni Lala? Wen, Papa. Iturturedko. Bareng umannugot a pabulodannakami. Sige, anak. Kasaritam. Bareng mapabulodannakayo. Kumusta ti pannakisaritam iti amam, anakko? Ania ti kunana? Nanang, saan kano a basta makaiggem iti kuarta ni Papa no saan nga agdalan nga umuna iti asawana. Isu a kunak a siak laengen ti makisarita ken ni Tita Lala. Ibagak laengen a bumulodtayo kadakuada, Nanang. Maituredmo kadi, anakko? Wen, Nanang. Iturturedko tapno adda pagmatrikulak. O, sige ngarud, bareng umannugot. Ibagam nga isublita met laeng apaman a makasueldoak. Wen, Nanang. Apay nga addaka ditoy, bastarda? Ania ti masapulmo kadakami? Pasensiakayon, Sir Cesar. Ngem, mabalin kadi a makasaritak ni Tita Lala? Adda koma napateg nga ibagak. Siguradom la nga saanka nga agaramid iti diak magustuan. Apay, ania ti ibagam iti anakko? Pangaasiyo koma, Sir Cesar. Ipalubosyo koma a makasaritak ti anakyo. Napateg ti kayatko nga ibaga kenkuana. Ita, ania ti ibagam kaniak, Claire? Ibagamon, gapu ta adu pay ti napateg nga aramidek. Tita Lala, pasensiakayon no inasitgankayo manen. Ibagam ketdin no ania ti gagaram. Saanmo a sayangen ti orasko a makisarita kenka. Kua, tita, dakayo la ngamin ti ammok a pagkiddawan iti pabor. Mabalin kadi a pabulodandak iti ibayadko idiay school? Ania? Apay, siguradoka a makabayadkayo? Wen, tita. Isublik, apaman a makasueldo ni Nanang. Dayta ket ngamin, agraraman ngamin ti kabit nga inam. Pangaasiyo koma met, Tita Lala. Diyo koma met insultuen ti inak. Saan met a kabit ni Nanang, gapu ta dakami ti immuna iti biag ni Papa. Awananka iti bain! Nagturedka metten a mangiparupa kaniak iti dayta? Wen, immunakayo iti biag ni Jojo. Ngem siak ti pinilina, gapu ta nauma iti kinarigat iti dennayo. Ha! Awan maipabulodko kenka. Ala, pumanawkan, sakbay nga ipakamatka kadagiti nagdadakkel nga aso. Sorry, Tita Lala. Diak inggagara a pasakitan ti riknayo. Nasakitanak la ngamin gapu iti pananginsultoyo iti inak. Pumanawkan, bastarda! Napaidamda la unay. Diosko, tulongannak tapno maituredko daytoy a mapaspasamak iti biagko. Ay na, Manang. Ay, nagalas ta itsura, Manang. Nagdadakkel dagita bibigmo nga agsangit. Rico, no ammom la koma, nagrigat ti sasaadek ita. Adda nga agpayso amak, ngem dinak met gayam matulongan kadagiti kasapulak. Amam a mamirmiraot? Sige, Rico. Panawankan ditoy. Ay, naimbag la ketdin a. Ta saanak a kas kenka naiyanak iti laksid ti kallaysa. Ania? Sige, panawankan ditoy. Awan met laeng ti nasayaat nga ibagam kaniak. Aniaka metten, Claire? Pinadakkelmo laeng ti parikut. Nagpakumbabaka latta koman ken ni Lala. Ania nga ita? Di awan naganabmo. Papa, maituredko ti amin. Ngem diak maitured no ni Nanang ti insultoen ni Tita Lala. Ngem kasdiay talaga ti ugalina. Isu a rumbeng koma a pinaspasurotam lattan. Papa. Pasensiakan. Ngem awan maipabulodko a kuarta kenka. Pasensiakan, anakko. Papa, kasanoakon? Kayatka met a tulongan. Ngem ammom met a saanak a makairuar ti kuarta no saan nga agdalan ken ni Lala. Sige ngarud, Papa. Pasensiakayon no nadadael ti orasyo gapu kaniak. Nasayaat ta simmangpetkan, Jojo. Ala, agtugawka ta agsaritata. Makaung-ungetka manen. Talaga! Agraraman daydiay nga anakmo iti ruar. Kundi adal pay laeng no di met gayam kabaelan ti agraraman nga inana. Masianak met ken ni Claire nga anakko. Isu a no mabalin, pabulodanta pay laeng. Saan a bale, agtrabahoak tapno masukatak ti ipabulod. Adda met isusueldoyo kaniak? Ania? Ha? Saan a mabalin. Diakto pabulodan dagidiay nga agina nga uray mangirnadda. Sapay koma ta maawatannak. Anakko ni Claire. Isu a pagrebbengak ti tumulong kadagiti kasapulanna. Basta, diak kayat a tulongan daydiay nga anakmo. Dimon ipilit no dimo kayat nga ipulongka ken ni Daddy. Naawatam? Siak met ita ti makisarita kenka, Jojo. Apay kadi, Daddy? Kaungetnak sa met. Pinasakitam manen ti rikna ti anakko. Apay, kayatmo kadi a dumikar manen ti sigud a sakitna iti puso gapu kadagiti ar-aramidem? Sorry, Daddy. Saan ngamin a nagustuan ni Lala ti panagkiddaw ti anakko kaniak iti tulong. Apay ngamin nga ipakaammom pay laeng ken ni Lala no kayatmo a tulongan ti anakmo? Di met kunak nga ilimedmo ti aniaman nga aramidem no maipapanen kadagiti aginam? Napanunotko ngamin a nasaysayaat met laeng no maammoanna, tapno awanto manen ti isingsingirna kaniak. Ngem saan a kayat ni Lala nga adda komunikasionyo iti aginam. Isu nga ilimedmo laengen no kasaritam ida. Ala, itedko ti kasapulan ti anakmo. Basta agtungpalka iti ibagak. Agyamanak, Daddy. Dikay agdanag. Agtungpalak iti tulagantayo. Kumustakan, Lovely? Jojo, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Amangan no maammoan ti asawam ti kaaddam ditoy ket mangriribuk manen. Kayatka a makasarita. Napateg ti pagsaritaanta. Mabalin kadi a pastrekennak, Lovely? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagkasapulan ni Claire iti pagbayadna iti pagadalan. Isu a pinadasna ti immasideg iti amana. Gapu ta naturay ni Lala, saan nga immannugot nga ikkan wenno pautangan la koma ni Jojo ti anakna. Ngem ketdi, ininsultona laeng ti balasitan. Iti maysa a bigat, Naklaat ni Lovely gapu ta dimteng ni Jojo iti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Lovely, mabalin kadi nga agsaritata? Ha? Jojo, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Diak kayat ti mariribuk no maammuan ni Lala ti kaaddam ditoy. Napateg ti gagarak. Mabalin kadi nga agsaritata? Pastrekannak koma. Sige. Tapno awan met ti maibagbagam. Sumrekka. Agyamanak. Ala, agtugawka. Agyamanak. Mabiit laeng. Innak mangala iti merienda. Saanen. Adda la kayatko nga ited. Ania dayta? Adtoy. Pangmatrikula ti anakta. Bayadamon ti sibubukel a semestre tapno awanen pampanunotem. Kasano nga adda kuartam? Di met saan a kayat ni Lala a tulongam ti anakta? Amangan no agapakayo laeng. Saanmon a panunoten dayta. Ti napateg, addan aramaten ni Claire. O, adtoy, awatem. Mapanakon. Amangan no adda makakita kaniak nga immay ditoy. Ibagamto laengen ken ni Claire nga anakta nga immayak. Agyamanak, Jojo. Diak koma kayat nga awaten daytoy. Ngem talaga ngamin nga awan mairemediok ita. Jojo, mabalin kadi nga agsarita ta biit? Sige, Nana Anita. Ania kadi ti ibagayo? Umayka. Agtugawta ditoy papag iti sirok ti kayo. Dika madanagan. Apagbiit laeng ti pannakisaritak kenka. Sige. Ania ngamin ti ibagayo, Nana? Ania kadi ti ginagaram, Jojo? Ania ti imbagam ken ni Lovely nga anakko? Intedko laeng ti pangmatrikula ni Claire nga anakmi. Daydiay laeng. Nasayaat met no kasta, barok. Nana. Ammom kadi a kasta unay a rigat ni Lovely a mangisaksakad iti panagbiagda iti anakyo? Binaybay-am ti aginam. Kalpasanna, paidamam pay ti anakmo iti bassit laeng a tulong. Nadagsen met ti riknak no makitkitak ti panagrigrigat ti anakko. Ngem mamatikayo man wenno saan, inayatko iti napudno ni Lovely. Adda la ngamin dagiti pasamak a nangbalbaliw iti dayta. Kunak met kadakayo, Daddy, uray itedyo kaniak ti ipapasueldoyo ken ni Jojo. Amangan ngamin no it-itedna laeng iti agraraman nga agina. Ha? Diak itulok. Bay-am nga iggamanna met ti kuartana, iha. Diak mamati nga agaramid iti kalokuan ni Jojo. Saan kadi, Jojo? Husto kayo, Daddy. Awanen komunikasionko kadakuada. Siguraduem laeng a pudno dayta nga ibagbagam, Jojo. Dika madanagan, Lala. Agtungpalak iti amin a kayatmo. Sige, kasta. Kamatem dagiti kalabanmo. Rico. Ha? Aramidem dagiti homeworks mo. Nagadu ti masapul nga ileppasmo. Ngem agay-ay-ayamka manen iti cellphone. Kua ngamin, Daddy. Diak ngamin masursurotan dagiti homeworks ko. Nagririgat met. Makapasakit iti ulo. Ania? Agpatulongka ngamin ken ni Mamim. Dina met ngarud kayat, Daddy. Mabalin kadi, Daddy? Dakayo laengen ti mangisuro kaniak. Please, Daddy. O, sige. Inka iruar dagiti things mo, ket tulonganka. Talaga? Agyamanak, Daddy. I love you, Daddy Jojo. Naimbag pay ti saanko nga anak ta matulongak. Ngem ti bukodko nga anak, nabaybay-akon. Nakitak, Jojo, ket magustuak la unay. Ti ania, Lala? Apay a naragsakka? Ania kadi ti nakitam? Nakitak ti panangtulongmo ken ni Rico kadagiti homeworks na. Agyamanak, gapu kenka, addan ama ti anakko. Ket ammok, gapu dayta iti panagayatmo kaniak. Saan kadi, honey? Kua, wen, husto ka. Agyamanak unay kenka, Jojo. Ay-ayatenka met unay. Sika ti nangsilpo iti biagko. Gapu ta tinungpalmo ti arapaapko a sika ti agbalin nga asawak. I love you, Jojo. Oh, ania ti ar-aramidenta ditoy parke, gayyem? Pare Brandon, kailiwkon ti pudno nga ay-ayatek, ni Lovely. Ania? Kasano koma a ni Lovely ti ay-ayatem? Ket ni met Lala ti intungpalmo? Pinanawam dagiti aginam, saan kadi? Ammom ti kinapudno, pare. Naipitak laeng iti situasion. Saan la ketdi a maawat ti konsensiak no adda dakes a mapasamak ken ni Lala. Isu nga immannugotak iti kayat idi a mapasamak ni Daddy Cesar. Pudno, ammok ti situasionmo. Ngem adda met pagpiliam. Panagkunak ket naimbaganen ni Lala. Isu a mabalinmo met siguron a panawan. Saan a nalaka dayta, pare. Adda tulaganmi iti amana. Ken maysa, saan pay a naan-anay ti panagimbag ni Lala. Isu a mabutengak nga agaramid iti banag a dina magustuan. No kasta ngarud, anusam ti gasatmo, pare. Ngem dimo koma met baybay-an ti anakmo. Malagipko ti tulaganmi iti ama ni Lala. Nagpakpakaasi kaniak. Pangaasim, Jojo. Tulongam ti anakko. Narigat kaniak nga amana nga ibaga, ngem ammok a saanen nga agbayag ti anakko. Sir, ladingitek. Addan pamiliak. Agkallaysakaminton ken ni Lovely apaman a makaurnongak. Pangaasim, Jojo. Ti pamiliam met laeng ti agnumar no mannugotka iti kayatko. Ania? Kasano koma a mapasamak ti kasta? Sigurado a masaktan ti pamiliak no umannugotak iti kayatyo, sir. Ammok a narigat ti adda a panagbiagyo. Ket no umannugotka la ketdi iti kidkiddawek kenka, dakkel a kantidad ti ipaayko kenka. Ngem, sir. Basta umannugotka nga agkasarkayo ken ni Lala nga anakko. Ipaaymo ti ragsak kenkuana, gapu ta sika ti ay-ayatenna. Pangaasim koma ta patgannak. Kasta ti kuna ti ama ni Lala, pare. Ket immannugotak met. Ngem sabali met ti mapaspasamak ita, Jojo. Tengngeldaka metten dagiti agama. Ket ad-adda a marigrigatan dagiti aginam. Dayta ngarud ti paglidayak unay. Saan a nagtungpal ni Don Cesar iti inkarina kaniak. Mabutengak ngamin a basta pumanawak lattan. Amangan no adda dakes a mapasamak ken ni Lala, ket siak pay ti mapabasol. Mabalin kadi nga agsaritata, Daddy? Napateg ti ibagak kenka. Ania ti ibagam, iha? Umadanin ti wedding anniversary-mi ken ni Jojo. Wen nga agpayso. Intono may a lawasen dayta, iha. Mabalin ti agkiddaw, Daddy? Ania dayta? Ala, ibagam laeng. Ania ti kayatmo a kiddawen? Kayatko, naragsaktayo amin iti dayta nga aldaw. Isu a kayatko ti agsagana. Dayta la gayam, iha. O sige, ibagamto ken ni Jojo ta agsaganatayo inton anniversary ti kallaysayo. Mami, mabalin kadi a maammuak no asino ti amak? Ania? Wen, Mami. Apay a diyo kayat a maam-ammok ti pudpudno nga amak? Dimon panunoten ti maipapan iti dayta, iho. Adda met ni Jojo. Isun ti timmakder nga amam, sipud pay. Uray pay, Mami. Kayatko latta a makita ken maam-ammo ti amak. Mabalin kadi, Mami? Dimon ipilit ti kayatmo, Rico. Diak ammo no sadino itan ti ayan ti amam. Naawatam? Basta, kayatko latta a maam-ammo ti amak. Inton makalpasak iti panagadalko, siakton a mismo ti mangsapul iti amak. Nagadu metten toy naluto a makan, Nanang. Apay, adda kadi okasion, Lola Anita? Apay, nalipatamon? Ket no kasangay ni nanangmo ita. Wen, anakko. Ket nagsaganaak, kas panagyamantayo iti Dios, gapu iti sabali manen a tawen nga impaayna kaniak. Wen nga agpayso. Happy birthday, Nanang. Malagipko ti napalabas. Nakaragragsaktayo idi ubingak. Ngem ita, insukatnata ni Papa iti sabali a pamilia, Nanang. Dikan agladingit, anakko. Bay-amon ni Papam. Ala ketdin, pagsasanguantayo ti naisagana. Ay, happy birthday, anakko. Happy birthday, Nanang. Agyamanak unay. Kangrunaanna, agyamanak iti Dios iti daytoy a panagkasangayko. Jojo, honey, umaykan, intan maturog. Rabiin, ngem addaka pay laeng ditoy salas nga agbasbasa iti libro. Umunakan iti siledta. Sumarunoak. Leppasek laeng daytoy basbasaek. Sige ngarud. Dika agbaybayag, wen? Kasangay ni Lovely ita. Ammok a malaglagipna dagiti nararagsak a kanitomi. Pakawanennak, Lovely. Impangpangrunak metten ti sabali a tao, ngem dakayo a pudpudno a pamiliak. Nagkamaliak. Impagarupko no napimpintas ti maipaayko kadakayo a panagbiag. Ngem ad-adda gayam a rigat ken tuok ti laklak-amentayo. Agyamanak, gapu ta naurayka met laengen a simrek ditoy siled, honey. Ay, mabalin kadi nga arakupennak? Kayatko a marikna ti pammategmo. Ken maysa, nasimsimbeng ti turogko no arakupennak nga umuna. Wen, ay-ayatenka unay, Lovely. Ania ti kunam? Ulitem man ti dinakamatmo a nagan, Jojo. Ne, ania kadin ti ibagbagam? Naganmo ti dinakamatko. Asino koma met ti nagan a dakamatek? Idinto ta sika ti asawak? Naglawag a nangngegko. Ni Lovely ti dinakamatmo. Ibagam man kaniak. Pudno kadi nga ay-ayatennak? Sumungbatka, Jojo! Pagkuarkuartaannak kadi laeng? Ha? Ibagam ti pudno! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inikkan ni Don Cesar ni Jojo iti kuarta, ket isu met ti inted ni Jojo ken ni Claire. Nalagip ni Jojo ti nagtulaganda iti Don. Dayta ti rason no apay nga immannugot nga ikallaysana ni Lala, ta ipagarupna a pagsayaatanda Lovely nga agina. Nalagip met ni Claire ti sigud a kinaragsakda a sangapamilia, ket nagsangsangit daytoy. Iti maysa a rabii a maturog koman da Jojo ken Lala, nadakamat ni Jojo ti nagan ni Lovely. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naglawag a nangngegko. Ni Lovely ti dinakamatmo. Ibagam man kaniak. Pudno kadi nga ay-ayatennak? Sumungbatka, Jojo. Pagkuarkuartaannak kadi laeng? Pangngaasim, Lala. Saan koma a kumkomporme ti pampanunotem. Ala, umayka man ta rakupenka. Naglawag a nangngegko. Nagan daydiay a Lovely ti dinakamatmo. Siguro, kailiwmon daydiay a babai. Lala. Agsaganaka. Makadanon daytoy ken ni Daddy. Ala, makaammoka iti kayatmo nga aramiden. Maturogta ngaruden tapno saanka a mapuyatan. Nanang, bassit laengen a panaganus. Agturposakton. Hustoka, anakko. Ngem para kaniak, mabayag pay ti 2 a tawen. Saan a mamin-ano nga urayen dayta, Lovely. Ti importante, ket saantayo koma nga agsaksakit. Tapno awan mainayon a paggastusantayo. Wen ngarud, Lola Anita, sapay la koma. Ta patgen ti Dios dagiti amin a kararagko kenkuana. Patiek a patgenna amin dagita, Claire, anakko. Gapu ta nasayaatka a tao. Agyamanak, Nanang. Sige ngarud, panawankayo pay ditoy balay. Innak pay aglako iti kankanen. Ta isu pay a pang-allowance ko inton bigat ti maganansiak. O, sige, anakko. Ngem dika unay agbambannog. Masapa manen ti klasem inton bigat. Wen, Nanang, talaga a kasta ti aramidek. Saan a bale, ta nalpas metten dagiti projects ken assignments ko. Ay, kaasi pay met tay maysa a tao dita. Aglaklako iti kumkomporme tapno adda laeng pagbiagna. Oh, Rico. Ha? Nakaragragsakka met. Ania ti ar-aramidem ditoy barangaymi? Kua. Ur-urayek laeng ti maysa a barkadak. Adda la ngamin napanna innala dita balayda. Ngem, makapalek met ti makitkitak a langam, manang. Nakakaasika met, Manang Claire. Awan amam a mangtulong kenka. Sige, agkatawaka laeng. Ha? Ti napateg, awan mapaspasaktak a sabali a tao. Ania? Sige, ah. Inkamin. Adda ita ni Rita. Panawandakan ditoy, Manang Claire. Ituloymo ti aglako tapno maibus dagiti lakom. Bye-bye! Unayen ni Rico. Matapobre met laeng a kas iti inana. Bay-ak lattan. Innak ket aglakon tapno makapaibusak a dagus. Agyamanak ta pinatgam ti awisko a manganta ditoy restaurant, Pare Brandon. Ammok latta ngamin nga adda manen iyebkasmo kaniak, gayyem. Hustoka, pare. Adda ibagak kenka. O sige, ibagam latta. Nakasaganaak a tumngeg. Ammom, nagbaba ti pagkitkitak iti bagik ita. Kaslaak la ay-ayam a paspasurot kadagiti agama. Ania ti napasamak? Awan bukodko a disposision iti balay. Balayda kunak man laengen. Bassit la a kammalik, pabainannak ti ama ni Lala. Wenno saan, ni Lala a mismo ti mangar-aramid iti dayta. Ay, masdaawak ngamin kenka, Pare Jojo. Paspasurotka latta kadakuada nga uray arigna ket badbaddekandan ti kinataom. Diak ammo, pare, ngem mabutengak ngamin iti kanayon nga ibaga kaniak ni Don Cesar. Ania dayta? A siak ti agsungbat no adda dakes a mapasamak ken ni Lala nga anakna. Ngem nabayagen daydi naudi a panagdikar ti sakitna, saan kadi? Amangan met no naan-anayan ti panagimbagna. Diak ammo. Adu pay met ngamin dagiti tumtumarenna nga agas. Ti kasayaatan nga aramidem, agpaliiwka, gayyem. Adda ngamin atapko nga amangan no luklukuendaka laeng dagiti agama. Ania? Isu ngarud a kunak nga agpaliiwka. Narigat met no maymaysaandaka la gayam dagiti agama. Kumusta ti panagadalmo, Rico? Nasayaat met, Daddy. Mabalin kadi a kitaek ti cardmo? Saanen a masapul, honey. Nakitakon dagiti gradesna. Ala ketdin, ituloytayo pay ti mangan. Dakayo ngarud ti makaammo. Ngem ammokon ti amin. Agsubli manen ni Rico iti grade 11 inton next school year. Ania? Apay, Jojo? Adda kadi parikutmo iti dayta? Daddy. Saan a bale. Gapu ta saandak met a pudpudno nga anak, Daddy. Isu a, dinakon bibiangan kadagiti mapaspasamak iti biagko. Ania? Saan koma met a kasta, Rico. Impategnaka ni Jojo, anak. Pudno ngata dayta? Huston, Mami. Impategnak man wenno saan, awan kaniak dayta. Jojo, honey, siakon ti agkiddaw iti pasensia gapu iti inaramid kenka ni Rico. Kasta metten ken ni Daddy. Pasensiaka la koman. Ngem ammok, impategmo ni Rico nga uray saan a nagtaud kenka. Saan kadi? Inaramidko ti amin tapno agpaayak kas amana. Ngem dinak latta gayam ammo a respetuen. No kasta ngarud, awanen serbina nga ar-aramidek ti kastoy. Ania ti kayatmo a sawen? Panawannakami kadin? Pangngaasim, Jojo. Dimo aramiden ti kasta kadakami. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Basta manipud ita, diakon bibiangan no aniaman dagiti ar-aramiden ti anakmo. Ta ngay imparupana metten kaniak a saannak nga ibilbilang kas amana. Saan koma met a kasta. Bay-am, kasaritak ni Rico. Saan a rumbeng ti panangbastosna kenka. Apay nga immasidegka kaniak, iha? Adda kadi parikut? Inapanaka kadi ti asawam gapu iti napasamak itay? Saan, Daddy. Ngem diak magustuan ti panangkanunongyo ken ni Rico, nga uray agdadata ti kammalina. Diak ngamin magustuan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam la nasino a mangpabpabain iti apok. Ngem, Daddy, saan met ngarud a nasayaat no ag-repeater ni Rico. Nakababain kadagiti gagayyem ken kakabagiantayo. Ania? Ken maysa, amangan no agtalaw ni Jojo gapu iti dayta. Dika madanagan, Lala, iha. Saanto nga aramiden ni Jojo dayta. Adda iggemta nga alas. Ngem, kasano no? Dimon ituloy ti kayatmo nga ibaga. Basta awan ti rumbeng a pagdanagam iti asawam. Saan a pumanaw daydiay ditoy balay. Siguraduenyo laeng, Daddy. Matayak la ketdi no mapukawko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola. Addanton allowance-ko. Maragsakanak para kenka, apok. Bassit la nga anusen, agturposkanto metten. Wen ngarud, Lola. Ni ngata Papa? Ay, bay-amon ni Papam. Ipatpategnaka unay ni nanangmo. Ngem uray no kasta, saanka latta nga agimulmula iti sakit ti nakem iti amam. Amam latta daydiay, ket saan a mabaliwan dayta. Wen, Lola. Wen, apok. Gapu ta sika met laeng ti marigatan no agimpenka iti gura iti mismo nga amam. Wow! Nagpintas a talaga ditoy mall. Koma, ditoy ti pagtrabahuak inton makaturposak. Mabalin latta met, anakko. Saan a bale, business management met ti kursom. Mabalin a maaddaankanto iti business ditoy. Ngem, saanta met a baknang, Nanang. Naimbag ken ni Rico a, ta aglaplapusananda iti kuarta. Dayta manen ti nalagipmo? Nanang. Lipatem pay laeng dayta, anakko. Happy birthday! Nanang, kunak no nalipatamon a kasangayko ita. Mabalin kadi met a malipatak? Ala, umayka ketdin. Agpasiarta ditoy mall tapno makarelaksta nga agpadpada. Wen, Nanang, ket agyamanak kadakayo. Jojo, mabalin kadi a sallabayannak, han? Ania? Saan a masapul dayta. Adu ti tao ditoy mall. Makasingatak kadagiti magmagna no kasta. Saan. Sige a, sallabayannakon. Kumaro manen daytoy a babai. Pagustoak man laengen. Sige, magnaka. Mapanta pay gumatang kadagiti agasmo. Agyamanak, Jojo. Talaga nga ay-ayatennak. Ha? Da Lovely ken Claire? Isuda dagita? Wen, honey. Isu a kunak a sallabayannak. Tapno saanen a mangnamnama dagiti agina kenka. Mabiit laeng. Kablaawak ni Claire iti panagkasangayna ita nga aldaw. Ditaka laeng, ha? Ania? Urayennak. Mabiitak laeng. Saan a mabalin! Dimon kablaawan dayta a babai. Dinak panawan ditoy! Jojo! Lovely, Claire, mabiit laeng. Jojo, amangan no makitanaka ti asawam nga umasideg kadakami. Wen ngarud, Papa. Ay, daydiay gayam ni Tita Lala, oh. Nagsakit ti panangkitana kadatayo. Happy birthday, anakko. Papa, inarakupdak metten. Pakawanennak, ha? Adtoy, sagutko kenka. Awatem. Kuarta. Wen, maaramatmo daytoy iti panagadalmo. Ha? Alan, awatemon. Ta agsubliak met laeng iti ay ni Lala. Amangan no agiskandalo pay ditoy mall. Agyamanak, Papa. Sige ngarud. Agyamanak iti daytoy nga intedyo kaniak. Laglagipem daytoy, anakko, ha? Ipatpategka unay-unay. Awananka iti bain! Ha? Imbabainnak idiay mall. Lala, kasano koma ti panangibabainko kenka? Ket nagsubliak met a dagus itay iti nangibatiak kenka. Ngem tinaliawdak dagiti tattao gapu ta imbatinak lattan. Awananka iti bain. Dinak padpadasen, Jojo. Dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden. Apay kadi a kasta la unay ti guram iti asidegko iti anakko? Kinablaawak met laeng. Dakes kadi daydiay? Nasakit ti nakemko gapu iti inaramidmo. Ammok, ipatpategmo pay la ida. Agsungbatka gapu iti panangpasakitmo kaniak iti nakaro. Pangaasim koma, Lala. Agtalnakan. Amangan no dumikar manen ti sigud a sakitmo. Ket no mapasamak man dayta, basolmo, Jojo! Oh, apay kadi manen, Pare Jojo? Aginumka manen? Ania manen ti parikutmo aya? Napaidam unay ni Lala, pare. Dina kayat nga asitgak ultimo anakko. Ania manen ti napasamak? Kiniddaw ni Lala nga ipasiarko idiay mall. Nairana nga adda met idiay dagiti aginak. Impasiar ni Lovely ti anakmi gapu ta kasangayna ita. Ket nagraranakayo idiay? Inasitgak ni Claire ket kinablaawak. Nakaunget ketdin ni Lala ket nagipangta. Ania? Mabutengak, pare. Amangan no ania ti mapanunot ni Lala nga aramiden. Dika unay agpampanunot iti negatibo, pare. Nalabit a bunga laeng ti nalabes a suronna, isu a naibagana ti kasdiay. Pare. Unayka la ketdin aya. Ala, husto dayta a panaginummo. Itulodka idiay balayyo. Dika unay agbartek. Ta amangan no ad-adda laeng nga agapakayo ken ni Lala. Adda ita, nakaiddan ti asawam iti kama. Kasta unay a bartekna. Ha! Awanan bain dayta a tao. Ala, saankayon nga agunget, Daddy. Mabalindakamin a panawan ditoy siledmi ken ni Jojo. Saan a bale, nakaturog metten ti asawak. Ngem agsaritakaminto inton bigat iti nalaing nga asawam. Irikepkon ti ridaw. Ay, iturogko metten iti abay ti asawak. Nagtaerka talaga, Jojo. Arakupenka man. Lovely. Ay-ayatenka unay, Lovely. Awananka iti bain! Ni Lovely latta ti linaon ti pusom! No kasta ngarud, saankan a makaruar iti daytoy a siled! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagpasiar dagiti agina a Claire ken Lovely idiay mall, nakita ida ni Jojo, ket kinablaawanna ti anakna. Kasta unay nga unget ni Lala gapu iti dayta, ket impangtana ti agina. Nagparikut ngarud ni Jojo, ket nagbarbartek daytoy. Ad-adda pay a narubruban ti unget ni Lala. Gapu ta naibalikas manen ni Jojo ti nagan ni Lovely, kabayatan ti pannaturogda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagtaerka talaga, Jojo. Arakupenka man. Lovely. Ay-ayatenka unay, Lovely. Awananka iti bain, Jojo. Dinakamatmo manen ti nagan daydiay a Lovely. Makitam ita ti dimo pay nakitkita. Manipud ita, saankan a makaruar ditoy balay. Kukuaka laeng, Jojo. Daddy, mabalin kadi nga agsaritata sakbay a sumrekka iti siledmo? Lala, iha, apay a rimmuarka pay laeng iti siledyo iti asawam? Kunak no nakaturogkan. Koma, ngem napukaw ti tuturogak gapu iti panangibalikasna manen iti nagan ni Lovely. Amangan met no gapu laeng iti nakaro a bartekna. Isu a baybay-amon. Amangan no makadlaw ni Jojo a saan a pudno nga adda sakitmo gapu iti kasta a diarmo. Awan bibiangko. Talaga a pinag-high bloodnak ni Jojo. Isu a makitana ita ti kabaelak nga aramiden. Ania ita ti kayatmo a mapasamak? Manipud ita, saanen a makaruar ni Jojo iti daytoy a balay. Nasayaat ta nakariingkan, honey. Ammok, nasakit ti ulom gapu iti nakaro a bartekmo iti rabii. Adtoy, oh. Inyeganka iti makan ditoy siledta. Wen ngarud, nasobraak met ti naginum iti kalman. Nasayaat met, gapu ta nagbartekka. Naammoak ti pudno a riknam. Ala, mangankan. Kalpasanna, inumem daytoy agas. Makatulong daytoy tapno maikkat ti sakit ti ulom. Agyamanak laengen. Ngem saanakon a mangan. Innakon idiay opisina, ta ni aldawen. Adu pay ti masapul nga iringpasko. Idiayakton a mangan. Ania? Pabainennak kadi manen? Kas nakunakon, adu ti agur-uray kaniak a trabaho idiay. Dinak panawan lattan ditoy, Jojo. Ala, agtugawka, ket kanem ti insaganak a pagarmusaram. Dimon panunoten ti opisina. Addan idiay ni Brandon. Inawagak itay. Isun ti makaammo kadagiti dimo malpas a trabaho. Ania kadin dagiti nga ibagbagam? Dika maawatan. Nalawag ti imbagak, Jojo. Saankan nga agtrabaho iti kompaniami. Manipud ita, ditoyka laeng balay. Naawatam. Ania? Dimo mabalin nga aramiden kaniak ti kastoy, Lala. Rummuarak ita met laeng. Dinak malapdan. Ania? Umayka agarmusaren, Lovely, anakko. Apay, awan kadi ti serrekyo ita? Saanka pay met laeng a nakarubbuat? Saanak metten a mabisin, Nanang. Ay, apayen, anakko? Ay. Naguneg met dayta a sennaaymo. Adda kadi parikut? Awan met ketdi, Nanang. Kumusta ngatan ni Jojo? Apay a pampanunotem ni Jojo? Adda kadi dakes a napasamak kenkuana? Sige, agrubbuatakon, Nanang, ta innakon iti trabahok. Ngem, inton aldaw, padasek man a kontaken ni Brandon a gayyemna. Bareng adda maipadamagna kaniak maipapan ken ni Jojo. Panagkunak, saanen a rumbeng nga aramidem ti kasta, anakko. Amangan no maammoan manen diay tigre nga asawana, ket madaksanka pay. Ipasnekmo lattan ti agtrabaho para ken ni Claire nga apokok. Sabagay, hustokayo, Nanang. O sige, bay-anyo. Diakon pagtaktakan dayta a banag. Gapu ta ti anakko itan ti kapatgan kaniak. Ania ti kayat a sawen daytoy, Daddy? Apay a didak paruaren dagiti guardia dita ruar? Basolmo met laeng no apay a saankan a mabalin a rummuar. Ania? Kanayonmo ngamin a dakamaten ti nagan ni Lovely no kasta a mabartekka. Ania ngay ita, nakapungtoten ti anakko. Isu a dina ni palubos a rummuarka ditoy mansion. Diyo koma aramiden kaniak ti kastoy. Pangaasiyo, kasaritayo ni Lala tapno ipalubosna a rummuarak. Innak agtrabaho idiay opisina. Dimon panunoten ti opisina, kasta metten ti negosio. Siakon ti makaammo. Ti kayat ti anakko ti masurot. Isu nga agtalinaedka ditoy mansion, agingga a saan nga ipalubos ti anakko a rummuarka. Naawatam? Ania? Hello, Brandon? Nakaawagka met? Apay? Adda parikut? Lala. Apay nga saanen nga umamay ni Jojo ditoy opisina? Saanko a mabalin a pirmaen dagiti papeles. Gapu ta isu laeng ti mabalin nga agpirma. Kua ngamin, agsakit ti gayyemmo. Isu a diak pay la palubosan a rummuar. Aggurigor ngamin. Kasta kadi? Mabalin kadi a sarungkarak dita balayyo? Kua, no maipapan iti negosio, ni Daddy ti umay mangurnos kadagiti masapsapul dita. Ket ti met maipapan iti gayyemmo, saanka pay laeng nga umay ditoy balay. Kayatko, aginana iti husto ti asawak. Saan a bale, natalgedak gapu ta addaka dita opisina. Kasta kadi? Sige ngarud. Pakibaga laengen iti gayyemko nga agpaimbag. Wen, Brandon, makadanon ti mensahem iti gayyemmo. Ala ngaruden, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabiit laeng. Ne, Brandon, sika met gayam. Kumustakan? Nasayaatak latta met. Sika, kumustakayo metten? Kumustakayon iti anakko iti buniag? Kaasi ti Dios, nasayaatkami met latta. Makatawen laengen ti urayen, makaturposen ni Claire. Uy, kasla kaano laeng idi ubing pay laeng, a. Wen ngarud, Pare Brandon. Ngem ita, napintasen a balasang ni Claire. Ay, umayka. Mapanta pay iti daydiay a restaurant. Agmeriendata, kabayatan ti panagis-istoriata. Saan a bale, agawidkansa metten? Wen, agawidakon. Ngem inton maminsanto laengen a patgak ti awismo. Adu pay ngamin ti ileleppasko a dadaiten. Adu ngamin ti awatko a padait ita. Pasensiaka la koman, pare. Maawatanka, Mare Lovely. Oh, alaem ngarud daytoy. Makatulong daytoy kadakayo nga agina, uray kaskasano. Ha? Ay, saanen. Saanmo a masapul nga aramiden ti kastoy, Pare Brandon. Awatem ketdin. Makatulong daytoy iti panagadal ti anakko iti buniag. Sige man laengen. Ngem nagdakkel sa met unay dayta nga it-itedmo kaniak. Awan pagbayadko. Saan nga utang daytoy. Itedko para iti anakko iti buniag. Tulongko daytoy kadakayo nga agina. Adtoy, Daddy, mangankayon. Siakon ti nangyeg iti kanenyo ditoy siled. Nakakutkuttongkayon. Gapu ta diyo metten kayat ti mangan. Diak kayat ti mangan, Rico. Diak kayaten ti kastoy. Kaslaak aso a sumursurot lattan iti kayat da lolom ken mamim. Apay ngamin a diyo kontraen dagiti ibagada, a? Naturturayda met lattan ngem dakayo. Awan maaramidak. Ngem sika, adda. Ania? Kasano koma, Daddy? Tulongannak nga aglibas ditoy mansion. Ania? Ngem mabutengak, Daddy. Amangan no siak ti madaksan. Sika laeng ti ayan ti namnamak. Diak kayat ti agtalinaed iti abalay. Awan wayawayak ditoy. Maasianak metten kadakayo, Daddy. Ngem mabutengak met ngamin. Ngem sige, kitaek no ania ti maaramidak. Kablaawanka, Claire, anakko. Maysaka kadagiti makaawat iti pammadayaw inton graduationyo. Agyamanak unay, Nanang. Isagutko kadakayo ti balligik. Ngem maladingitanak. Oh, apay, anakko? Kellaat metten a naglidayka. Adda kadi parikut? Agturposakon, Nanang. Ngem mano metten a tawen a saan a nagpakpakita kadatayo ni Papa. Talagan sa metten a nalipatannatayon a pamiliana. Ammom met nga addan sabali a pamilia ti amam. Kunak man no naawatamon ti situasion. Ngem kailiwko met ti adda amana, Nanang. Uray awagna ket awan pay. Dinak ipatpateg ni Papa, Nanang. Maawatak ti riknam, anakko. Ngem pangaasim, dimo gurguraen ti amam. Maawatam koma latta ti situasionna. Laglagipem nga addan sabali a pamiliana. Adtoy, Lovely, anakko. Agkapeka pay. Ammok ngamin a saanka pay laeng nga agtuglep. Ay, agyamanak, Nanang. Husto kayo. Saanak a makaturog. Kasla makitkitak pay laeng ti panagliday ti anakko itay. Madlaw a kailiwna unayen ti amana. Ngem pulos metten a saan a simmarsarungkar ni Jojo kadakayo. Nangruna iti anakyo. Wen ngarud, Nanang, mapampanunotko pay ketdin ti mapan idiay balayda. Pagrebbenganna met a sarungkaran sagpaminsan ti anakna nga uray addan sabali a pamiliana. Saanmo nga ar-aramiden ti kasta, Lovely. Ania ngarud ti aramidek, Nanang? Maasianak unayen iti anakko. Dika mapmapan idiay balayda. Sigurado, madaksanka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilia ni Lala. Nagrigat metten ti kastoy. Nagrigat ti situasionmi nga agina, Nanang. Ala, agan-anuska, anakko. Dakkel ti kaasi ti Dios. Ammok, agpatingganto met laeng daytoy a kinarigat a mapaspasarantayo. Dika agkapuy, gapu ta kasapulannaka ti anakmo. Hustokayo, Nanang. Ita kadi pay nga agkapuyak? Diak ipalubos. Kasta ti rumbeng, anakko. Ala, inumemon dayta tinimplak a kapem. Kalpasanna, umunegkanton iti siledmo, ket pilitem ti maturog. Wen, Nanang, ket agyamanak, gapu ta addakayo latta a mangpatpatibker iti riknak. Ammokon ti amin, Lala. Saan a pudno nga adda sakitmo. Inmaniobrayo ti biagko. Gapu ta rupat kuartaka, imbaga laeng ni Daddy nga ikkannaka iti dakkel a gatad. Immannugotkan iti kayatna. Ditoyka laeng, Jojo. Agasawata. Isu a ditoyka laeng. Agtalinaedka laeng ditoy. Kukuaka laeng. Palubosanakon. Saan a pudno ti napasamak a kallaysata. Dayta ti ammom. Ngem pudpudno ti napasamak a kallaysa. Isu nga awanen maaramidam. Siak ti legal nga asawam. Saan a pudno dayta. Kuna ni Daddy Cesar a peke ti kallaysata. Basta, pudpudno nga agasawata. Ket saanmon a mabaliwan dayta. Kaasika met. Awanen maaramidam, gapu ta addaka met lattan ditoy siledyo nga agasawa. Don Cesar. Dinak awagan iti kasta. Daddy, kunam kaniak. Gapu ta pudpudno nga agasawakayo ken ni Lala. Linukodak. Kunayo a peke ti maaramid a kallaysa, gapu ta kayatyo laeng nga agragsak ti anakyo, ngem saan gayam. Linukodak la gayam. Kayatko met a tulongan ti anakyo, ngem siak gayam ti insagmakyo. Nabaybay-ak payen ti nakakaasi nga anakko. Inaramidko ti kasdiay, gapu ta kayatko koma a maikkan iti naraniag a masakbayan ti anakko a ni Claire. Dika agpabasol. Ti kunam ketdi, rupat kuartaka. Dayta ti pudno. Ha! Ditaka man laengen. Diak la maanusan ti makisarita iti kas kenka a rupat kuarta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanen nga impalubos ni Lala a makaruar ni Jojo iti balayda, gapu ta dinan kayat nga agkitada ken ni Lovely. Kayarigan ni Jojo ti balud iti pamilia da Don Cesar. Kasta unay ti babawi ni Jojo, gapu ta immannugot iti panagkallaysada ken ni Lala, gapu iti naammoanna a saan gayam a peke ti kallaysada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo a peke ti maaramid a kallaysa, gapu ta kayatyo laeng nga agragsak ti anakyo, ngem saan gayam. Linukodak la gayam. Kayatko met a tulongan ti anakyo, ngem siak gayam ti insagmakyo. Nabaybay-ak payen ti nakakaasi nga anakko. Inaramidko ti kasdiay gapu ta kayatko koma a maikkan iti naraniag a masakbayan ti anakko a ni Claire. Dika agpabasol. Ti kunam ketdi, rupat kuartaka. Dayta ti pudno. Ha! Ditaka man laengen. Diak la maanusan ti makisarita iti kas kenka a rupat kuarta. Kaasika met, Jojo. Ngem awanen mabalinmo. Agtalinaedkan ditoy dennak gapu ta agasawatan. Oh, adda ti agasmo, honey. Pangngaasim, Lala. Paruarennak ditoy siled. Diak kayat ti agpupok lattan ditoy. Saan a mabalin. Agtalinaedka latta ditoy balay. Saan a mabalin a rummuarka. Ta iti kanito nga aglibaska, dakes ti mapasamak. Diak magustuan ti ar-aramidenyo. Agbabawiak no apay nga immannugotak iti kayat ni Papam a mapasamak. Biddut a pangngeddeng. Ken kunana idi a peke a kallaysa ti mapasamak, isu nga immannugotak. Ngem saan met gayam. Peke man ken saan ti kallaysata, agtalinaedka latta ditoy balay, ket saankanto a makaruar. Mami, nakaturogen ni Daddy Jojo. Wen, Rico, iho. Immapekton ti agas nga intedko kenkuana. Mami. Oh, apay a kitaennak iti kasta? Adda kayatmo nga ibaga? Saanen a makaruar ni Daddy ditoy mansion. Apay metten nga inaramidyo ti kastoy kenkuana? Ania? Pudno, naalas ti ugalik idi kenkuana. Ngem nariknak nga impategnak kas anakna. Saan a mabalin a panawannata ni Dadim. Rumbeng nga agtalinaed ditoy balay iti agnanayon. Ania? O sige, Enrico. Inka ketdin maturog. Masapa pay ti klasem inton bigat. Sige ngarud, Mami. Rummuarakon ditoy siledyo ken ni Daddy Jojo. Ay, madin daytoy a mapaspasamak. Diak kanunongan ti ar-aramidenda ken ni Daddy Jojo. Masapul a maammoan daytoy ni Tito Brandon. Barang makatulong iti situasion ni Daddy ita. Kumusta metten ni Jojo, Mare Lovely? Ay, diak ammo, Mare. Diak ninamnama nga agsinakayo. Kasta met ti kunak. Ngem, ania ngarud? Kasta a talaga. Naangaw ni gasat no dadduma. Wen ngarud, ket bilibak kenka, ta saanka a nakiasawa pay. Ay, saan, Mare. Saanto a mapasamak dayta. Uray kasdiay ti inaramid ni Jojo, isu latta ti ay-ayatek. Bilibak met iti dayta a panagayatmo kenkuana, a. Wen, Mare Andrea, saanakon a makiasawa pay, gapu ta ay-ayatek latta ni Jojo. Apok, sumangokan iti lamisaan. Asino manen aya ti aw-awagam dita cellphone-mo? Itayka pay a dial a dial dita cellphone-mo, anakko. Aw-awagak ngamin ni Papa. Ngem diak metten maawagan iti sigud a numerona. Ay, talagan saan a lipatannakon ti amak. Saanmo pay laeng a pagparikutan dayta, anakko. Laglagipem a dandanin ti panagturposmo. Dimo riribuken ti panunotmo. Dayta ngarud, Nanang. Kayatko, adda koma ni Papa inton graduation-ko. Bay-am, padasek ti agdamag ken ni ninongmo a Brandon. Bareng adda maibagana maipapan ken ni Papa. Agmeriendaka pay, Brandon. Adtoy, nagpaisaganak iti juice ken sandwich para kenka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga addaka ditoy balay? Adda kadi parikut iti negosio nga imanmaneharmo? Awan, Sir Cesar. Kinapudnona, naannayas ti taray ti negosioyo. Ngem nakaumayak, gapu ta kayatko koma a sarungkaran ti gayyemko. Ni Jojo ti kayatko a sawen. Ha? Kua, Brandon. Nalipatak nga imbaga kenka. Nagbakasionda ken ni Lala idiay Amerika. Ta naimbaganen ti sakitna iti puso, isu a nagbakasionda pay laeng. Kayatda ti agrelax, Brandon. Isu a saanmo a makasarita ita ti gayyemmo. Ha? Kasta kadi, sir? Ay, sayang a. Saankami man laeng a nakapagsarita sakbay a nagluasda. Saan a bale. Agsublidanto met laeng. Makasaritamto met laeng ti gayyemmo. Wen met ketdi a, sir. Sige ngarud, sir. Agpakadaak pay. Ikumustadakto lattan kadakuada nga agassawa. Agpadada ngamin a diakon nakasarsarita iti medio nabayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Ngem sakbay a pumanawka, ala, agmeriendaka pay. Manang Claire, mabiit laeng. Apay kadi manen, Rico? Awanen panawenko a makisarita kenka. Kua, napateg ti ibagak, manang. Maipapan ken ni Daddy Jojo. Ha? Siguradoka a pudno dagiti ibagam ita? Maawatanka no awan panagtalekmo kaniak. Aklonek a madi ti ugalik idi kallabas. Ngem masapul a denggem ti ibagak maipapan iti amam. Ania ngamin dayta? Pangaasim ta ibagam koman. Umayka, manang. Mapanta iti daydiay a restaurant. Idiayta nga agsarita. Amangan no adda ngamin makakita kadata, ket ipulongda kada Lolo ken Mami. Sige, mapantan. Kayatkon a maammuan ti kunam nga ibagam kaniak maipapan ken ni Papa. Nanang, awan kadi pay ni Claire? Awan pay met, anakko. Ngem amangan no dandanin daydiay. Kastoy nga oras ket ti panagaw-awidna. Ay, nangruna ket graduating-en ti apok. Adu kano ngamin dagiti ar-aramidenda idiay pagadalan. Sabagay. Ala, urayentayo latta ngaruden. Nakalutokayo kadin iti pangrabian? Wen, dayta la manganen ti aramidentayo no sumangpeten ti apok. Nasayaat ngarud no kasta, nanang. O sige, sumrekak pay idiay siledko. Ta awagak man gayam ni Pare Brandon. Bareng adda maibagana maipapan ken ni Jojo. Kinapudnona, adda met danagko, nanang. Apay met a nakunam ti kasta? Am-ammok ni Jojo. Uray kaskasano, dina maitured a saan a makita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no naimpluensiaan diay asawana, ket dina metten kayat a makita ni Claire. Ay, diak ammo, nanang. Ngem kasla diak patien dayta. Ngem no kasta man bilang, talaga ngarud nga awan asina iti anakna. Napatpateg pay ngaruden ti dina pulos kapkapin-ano, ngem ti mismo nga anakna. Daddy, simmangpet kadin ni Rico? Diak ammo, iha. Diak pay met nakita ti anakmo. Ngem agyamanak gapu ta itaka laeng a rimmuar iti siledyo iti asawam. Kunak no matakuatanen ni Brandon nga agliblibakak. Ania? Apay, Daddy, immay ni Brandon ditoy balay? Wen, ket sapsapulenna ni Jojo. Kayatna kano a makasarita ti gayyemna. Ania? Saan a mabalin. Sigurado nga agipulong ni Jojo no agsaritada. Dayta met ngarud ti pagam-amkak. Saan a mabalin a maammuanna ti mapaspasamak iti gayyemna. Matayak la ketdi no panawannak ni Jojo, Daddy. Isu a nasken nga ipupokta ditoy mansion. Saan a mabalin a makaruar. Nanang, madanaganak. Apay nga awan metten ni Claire? Ay, wen nga agpayso. Rabiin. Ay, inawagam kadin iti cellphone-na? Itay pay nga aw-awagak, nanang. Ngem dina met sungsungbatan. Ita laeng a napasamak ti kastoy. Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Ala, urayenta latta. Amangan no adda la nakatakdakanna. Dika unay agdanag. Awan madi a napasamak iti apok. Nanang. Ay, wen gayam. Naawagam kadin ni Brandon? Wen, Nanang. Ngem awan met ti husto a sungbatna. Ala, mabiit laeng ta mangtimplaak iti kape. Agkapeta kabayatan ti panangur-urayta iti apok. Nakarkaro pay ngem balud ti kasasaadko ditoy mansionyo. Saanen nga asawa ti pangibilbilangam kaniak, no di ket maysa nga abalbalay. Sumardengkan! Manganka ketdin. Diak kayat. Nasaysayaat laengen a matayak, ngem ti agnanayon a pagbalinennak nga adipen ken abalbalaymo. Dinak pagpungtoten, kunak. Dimo ammo ti kabaelak nga aramiden. Ammok nga adu ti kuartayo. Ngem ulitek nga ibaga kenka, saan nga amin ket magatang ti kuarta. Laglagipenyo dayta iti amam. Sumardengkan, kunak! Apay, nasakit kadi a denggen ti kinapudno? Daytoy pay ti maysa a kinapudno. Dika pulos inayat. No di ket asi laeng ti nariknak kenka idi. Kayatko pay nga agpaut ti biagmo para iti anakmo. Kasukat dayta ti dakkel a gatad nga inkari ti amam kaniak para iti pamiliak. Immannugotak, gapu ta kayatko a gumin-awa ti pamiliak. Ngem ania ti naramidyo? Linukodak! Kangrunaanna, biddut a pangngeddeng ti inaramidko. Dakkel a biddut! Saan a pudno dayta. Ayatennak koma metten gapu ta agasawatan. Iti uray kaanoman, saan a napunas ni Lovely ditoy pusok. Isu latta ti ay-ayatek, ket saanen nga agbaliw dayta. Saan a pudno dayta! Siak ti ayatem gapu ta agasawatan! Sige! Derderem ti rupak iti pasig a tungpa. Ngem saanto a mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno a saanka nga ay-ayaten. Huston! Nagsakit daytoy a naammoak, Jojo. Ket makitam ita ti aramidek. Kitaek man no maituredmo a ti anakmo ti agsagaba ken manglak-am iti ungetko. Dimo iraman dagiti aginak. Awan basolda kenka. Nakapanawen ni Rico a nangitulod kenka, Claire. Ngem agingga ita, dika matagtagtagari. Ania kadi ti imbagana kenka? Oh, Nanang. Immarakopka metten, anakko. Apay kadi, ania ti imbaga ni Rico kenka? Pudno gayam ti atapko, Nanang. Dakes ti mapaspasamak ken ni Papa. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Dumngegkayo, Nanang. Ibagak kadakayo ti amin nga imbaga ni Rico kaniak. Ania? Kasta gayam? No kasta, arigna balud ni Papam iti mismo a balay ti asawana? Kasta ngarud, Nanang. Maawatak ti riknam, anakko. Ngem nabileg ti pamilia ni Lala. Isu a patiek a narigattayo a basta matulongan ti amam. Basta, Nanang, mangpanunotak iti pamuspusan tapno matulongak ni Papa. Rico, agsaritata man. Ha? Mami, makaung-ungetkayo kadi? Wen, talaga a makaung-ungetak gapu kadagiti ar-aramidem. Mami? Apay nga itaka laeng? Napnapanam, ha? Sorry, Mami. Adu la ngamin dagiti research mi. Isu a naladawak a nagawid. Siguraduem laeng, Rico. Ta no saan, pagsardengenkan nga agadal. Saan a maulit daytoy, Mami. Ikarik. Ala, sumrekkan iti siledmo. Pangngaasim, Rico. Saankan a mainaynayon pay a pagparikutak. Naawatam? Wen, Mami. Ay, agyamanak. Kunak la ketdin no maammoanna a nakisinnaraka kada Manang Claire ken Tito Brandon. Pangngaasim, Lala. Ukarkaram ti tali ti saga ken imak tapno makaturogak iti nasayaat. Sumardengkan. Maturogka ketdin. Makaturturogakon. Unayen ti kastoy a langak. Kaslaak metten ayup a naigalut ditoy kama. Ha? Ti cellphone ni Lala. Adda laeng iti asidegko. Aramatek dayta tapno makapagkiddawak iti tulong dagiti pulis. Wen, umawagak iti pulisia ket agpatulongak kadakuada. Diosko, tulongannak koma iti daytoy nga aramidek. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Biddut a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Arlene Agustin ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.